Mntasekhaya, kukho into endifuna ukuxelela yona namhlanje. Ndithi kuwe ungaze uye ebhokisini, uye emathuneni, uye phantsi komhlaba ungakhange uthi know thyself. You need to tap into your spiritual welfare. You are a spiritual being. You are an energy being having a human experience. Khawuyeke ufuna ukukhokhelwa kule nto. Zikhokhele. Tune in. You are that thing. Khawuvule ivolume. Uzimamele. Uzobona impendulo ezizawuphenduleka. Ezi wena uzifunayo. Ngoba wena usisibane. And esisibane usiso. Funeka sikhanyisele nezinye izibane ukuze siye phambili. Mntasekhaya, do not spiritually bypass yourself. Do not spiritually bypass yourself. This is day 4 of 8. Love and light, family. Peace out.